Ndimafuna ndikambe za chitsiliziro chathu. Chitsiliziro chanu kapena chitsiliziro chathu chidzakula kwambiri kuposa chiyambi chathu. Yobu chapter 8 verse yake ya number 7 Bible likunena kuti ngakhale chiyambi chawo chinali chaching'ono koma chitsiliziro chawo chinakula kwambiri. Yehova Mulungu wawo anachikulitsa. Tamvetsera, ndimafuna ndikumbutseni, ndimafuna ndilimbikitsane ndi wina wake, ndimafuna ndipempheni ndi wina wake kuti ngakhale chiyambi chako chikuoneka chovuta koma Mulungu ali nawe, Mulungu akutsogolera ndipo Mulungu akupambanitsa. Ngakhale chiyambi chako chikuoneka kuti ndi chaching'ono koma zindikira kuti Mulungu ali nawe, Mulungu sadzakusiya. Tamvetsera, ena chiyambi chanu cha utumiki chikukhala chovuta koma zindikirani kuti chiyambi angakhale chikhale chovuta koma chitsiliziro chanu chidzakhala chachikulu. Ena business yanu ikukhala yovuta mayambidwe yake, ena angakhale banja lanu likukhala lovuta mmene lili nkuyambira. Mwalo wa mbanja kumene koma anthu angokhalira kukamba zaino, abale anu azinzanu komanso angokhalira kukusekani kunena kuti amayesa ngati atana amene aziona kubanja kumeneko. Koma ndimafuna ndikulimbikitse kuti chiyambi chako ngakhale chili chovuta choncho, zindikira, dalira Mulungu, khulupirira Yesu Khristu, chitsiliziro chako chidzakhala chachikulu ndipo udzakhala thandizo pa anthu ena. Banja lako lidzakhala thandizo pa anthu ena. Ena ma business anu mwayamba kumene koma chiyambi chake chikukhala chovuta, chiyambi chake chikukhala chosautsa, kuyamba kuduka, kupeza mpamba kukokera kuduka. Koma ndimafuna ndikumbutseni, ndimafuna ndikulimbikitseni kuti Mulungu ali nanu, Mulungu sadzakusiyani ndipo Mulungu adzakhalabe thandizo lanu. Chitsiliziro chanu chidzakhala chachikulu, chidzakhala chakukula kwambiri. Monga Bible likuyankhulira ku Job chapter 8 verse yake ndi ya number 7 akunena kuti ngakhale chiyambi chawo chinali chaching'ono koma chitsiliziro chawo chinakula kwakukulu. Ndimafuna ndikuwuzeni, ndimafuna ndipemphere ndi wina wake kuti wina aliyense amene amadalira Khristu Yesu, wina aliyense amene amakhulupirira Khristu Yesu, chitsiliziro chake chimakhala chopambana kwambiri. Angakhale pa moyo wauzimu amakhala ndi chitsiliziro chopambana, chifukwa angakhale moyo unonso amakhala ndi chitsiliziro chopambana, chifukwa iye watenga Khristu Yesu kukhala mpulumutsi, kukhala patsogolo pa njira yake. Ndimafuna ndikumbutsenso wina wake kuti kaya ndi chani chimene uli nkuchiyamba, kaya ndi business, kaya ndi chani, kaya ndi school, maphunziro anu akukhala ovuta kuti mulowe angakhale pa university iniyo kuti mupeze mpata olowa pamenepo. Ndamvetserani, zikukhala zovuta kwambiri koma khulupirirani Mulungu kuti chitsiliziro chanu chidzakhala chopambana. Ndimafuna ndikumbutseni kuti mu tsiku la lero osayang'ana mbuyo angakhale zikuoneka zovuta, kaya mukufuna kupemphera china chake chikumabwera ndi kumakutsutsani mkati mwa mtima mwanu, makumbutsani kuti mungapemphere. Mvetserani, chitsiliziro chanu chidzakhala chachikulu chifukwa mudzakhala ndi njala yayikulu ya pemphero. Lero lino mukhala mmoyo wozunzika kuti mupemphere, mukhala mmoyo wozunzika kuti mukhale pamaso pa Mulungu. Koma ndimafuna ndikuwuzeni kuti chidzakhala chakudya chanu mawu a Mulungu ndipo Mulungu akutsogolereni mu tsiku la lero. Mu Yesu Khristu wa ku Nazareti, pangani like, share and follow. Amen.